Yan ho. Yan ang table dito na Samsung ko. Kaya sale ko. Ang bilira. Siyem. Pangyawa na, siyem. Kuy siyong ko. O, nakakom ha. Ano ba sa dalo? At ang doon ito, at ang doon ito. Ang doon ito.
thêm 21 con. Đây là một con. Nhà một con, to nhắn lắm. Rồi đi, cái che con. Đây cái che con, cái tạc áo, con cái tạc áo, con tạc áo. Là xem.